Asirem, asirem ad tɣurr-it targit. Am ugeṭṭum itleqqam yekni ujeǧǧig iqubel-it. Kra i iṛebba icebbeḥ-as udem, iger-d ufus igzem-it. Neɛya deg uxemmem, ula i nexdem, ad nefk azuɣer i ddunit. Abrid-nni d-yewwin yezga tezdeɣ-it tagut. Ɛerqent-iyi tuɣalin anda n tefsut. Tazuna deg-i tt-ileqmin ay tebɣiḍ ay ul d tulut. Ziɣ ur yessin, ziɣ ur yessin, a wi s-yennan kullec ur yettfut. A Massi, a Massinissa. Ala. Deg leɛnaya-k, ma tekfiḍ akken ixeddim, ɛeddi-d ar ɣur-i, ḥwaǧeɣ-k. Yerbeḥ. Ayen, yella ci ixuṣṣen, ala ur k-neɛǧib ara? Ala, ala, wellah, kulci igerrez, kulci iwenneɛ. Ɛeddi-d kan, ḥwaǧeɣ-k. Ala, ala, kemmel, kemmel ccɣel-ik. Kemmel ccɣel-ik, mi tekfiḍ akken ixeddim, ɛeddi-d ar ɣur-i. Yerbeḥ. Ṣaḥ, kan Ṛebbi. Surprise! Amen! Ɛeslama taɛzizt. Allah yesselmek. Ça va? Ça va, et ça va? Alḥemdulillah, ça va. Ikcem. Kečč i d-mmektaḍ akka? Ǧeɛleɣ dayen nettuɣal akk ad nemlil. Ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ. Seg wasmi ruḥeɣ syagi, nekkini ttxemmimeɣ fell-am. Ɣas akken nella meẓẓiyit, l'amitié-nni mazal-itt deg wul-iw. D ṣṣeḥ. Ula d nekk mi ara qqimeɣ akka ttmektayeɣ-d ma telseḍ akk les boutons, dɣa ken ad teḍsayed fell-i. I kemmi daɣen tettuḍ iman-im. Mi akken i d-tzeddmeḍ ɣer lakul s likikinat-nni-inem am acciwen n uzger. Ini, i Settuta-nni n Ǧamila, anda i d-teggra? Attan dɣa tenniḍ-tt-id, d Settuta. Tekfa kan leqraya tezweǧ, d ccix i tt-yuɣen. Ha? Ccix n lǧameɛ? D ccix n lakul. Ihi mazal-itt dagi di taddart? Ma d Ǧamila izedɣen di taddart. Truḥ, attan di l'étranger. Testahel. Iḥeqqa, mlaleɣ-d Massi. Seqsaɣ-t-id fell-am, yenna-yi-d attan deg uxxam. Dɣa nniɣ-as wellah ad ruḥeɣ ad tt-id-ẓreɣ. Ad yili yettu, ur yi-d-yenni ara. I kemm ur yi-d-tenniḍ ara, acu kem-id-yerran ar taddart, neɣ d lxir? Susem kan. Ssawlen-iyi-d ad sɣreɣ dagi di le CEM. Tesɛiḍ zzher. Nekk kul ass qqaren-iyi-d, mazal ara ttraǧuɣ. Rnu ṣṣber. Ssneɣ yiwet a s-iniɣ ad kem-tɛiwen. D ṣṣeḥ. Aya ma txedmeḍ akka weltma ur tettuɣ ara lxir-im. D acu i kem-yuɣen? Mebla lemzeyya. D tiḥbibin neɣ xaṭi? Ṣaḥḥit a weltma. Ini-yi-d, i Nna Newwara ulac-itt deg uxxam? Tura kan i teffeɣ, ur tettɛeṭṭil ara ad d-tuɣal. Ihi ad iyi-tsemḥeḍ, nekkini ilaq ad ruḥeɣ dayen kan. Rǧu xersum ad tesweḍ afenǧal n lqahwa. Ala, ur ttɛettib ara iman-im. Awi-yi-d kan lkas n waman. Yerbeḥ. Ṣaḥit. Nekkini ǧeɛleɣ ass-agi deg ara teqqimeḍ, ad d-nemmekti temẓi. Ala, mačči ass-agi. Mais je te promets ad d-uɣaleɣ. Axxam d axxam-im. Melmi m-yehwa lɛeslama-inem. Lewhayem di ddunit-agi. Nnefs iɛic, nnefs yettferriǧ. I nekkni, seg wacu-yaɣ? Seg wid iɛacen neɣ seg wid yettferriǧen? Nekkni, seg wigad yemmuten. Ṣbaḥ lxir a Dda Rabeḥ. Dda Rabeḥ. Ur nesɛi ara kan ccɣel. Segmi ara d-tekkrem ṣṣbeḥ kunwi dagi. Wellah ɣas tiniḍ ɣef uqerruy-ik i neqqim. Leɛqel ɣef tṣeddart. Ẓriɣ ɣef tṣeddart i teqqimeḍ. Walakin tiziwin-nwen, buddajen uɣalent-d. Ay arezg-ik a Dda Rabeḥ. Kečč meqqar tewwḍeḍ ɣer lantrit. Muqel nekkni anda d-neggra. Nniɣ-ak a Dda Rabeḥ, annect-agi akk d lɣelṭ ibabaten-agi. Amek? Nṛebba-ken-id, nesker-iken-id almi d ass-agi, ala teqqareḍ neɣleḍ? Siwa tagi ur nekcim ara di lbal-iw. Tesɛiḍ lḥeqq a Dda Rabeḥ, walakin tella yiwet tɣawsa mazal ur tt-tefhimeḍ ara. D acu-tt tɣawsa-agi nettu? Ahat tura sefhem-iyi-tt-id a lfahem. Arraw-nwen, txemmem fell-asen ma imɣuren neɣ ala? Ad xedmen, ad bnun, ad zewǧen, ad awin idrimen, neɣ tagi ur s-txemmeḍ ara? Ha, swaswa. Idrimen-nni ahen i d-issasayen d irgazen. Teẓram neɣ ala? Kkret-iyi seg ur ken-ttwaliɣ ara. A ccmayet, dderya n mamma. Iḍes alamma d azal. Ad tektilim iberdan mi d-tekkrem. Lejjal, iportablen. Mallah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, lqum amcum. Ruḥet ad txedmem. Txedmem d ccerf. Tesseḍseḍ-id imi d-tenniḍ yuɣal am uzger. Tesseḍsay tlufa a tamɣart. Bɣiɣ ad ak-d-iniɣ yiwen n ṛṛay. Ur ẓriɣ ara ma tqebleḍ. Akken sen-teqqar baba. Aha ziɣ. Teẓriḍ ay amɣar, Masinisa meskin, lxedma ixeddem. Akken yebɣu yili lḥal, ameṣruf-is yettawi-t-id. Ih, am netta am tezyiwin-is. Neɣ tebɣiḍ ad yeqqim deg uxxam? Ala, yeɛni nniɣ-as, ad as-d-nezweǧ. D acu? Ad s-nezweǧ? Ad s-nezweǧ, ih. Ɛni la tettwaliḍ daymen d agrud amecṭuḥ? Tizziwin-is merra zewǧent, yerna sɛant dderya. A lqum-agi n tura a tamɣart, wa d cclaɣem kan i sen-d-imɣin zik. Wamma leɛqel ulac. Ala, ala ay amɣar. Mmi, mačči am wiyiḍ. Leqraya, lefhama, yerna yesɛa leɛqel. Yerna ma tenniḍ-as keččini, ur d-yeqqar ara ala. Ẓriɣ yettqadar-ik. Yettqadar-iyi kan dɣa dayen. Ilaq ad ḥerṣeɣ. Teẓriḍ, lukan ur d as-d-teqqareḍ ara, wellah, ur uɣaleɣ ad ččeɣ ayen ad d-yawi ufus-ik, yerna ad ččḥeɣ fell-ak. Neɣ a taǧaret-iw tamaɛzuzt, yumayen i qqimeɣ deg wusu ur d-testeqsaḍ fell-i. Cafuɛa, yak tura cwagi? Ass-agi cwiya, mačči am yiḍelli, ineqs-iyi cwiṭ. Lḥemdullah. Ad m-tt-iḥmed ɛla xir. Mazal-ikent dagi? Mer ḥṣiɣ akken, ata wwiɣ-akent cwiṭ n weɣrum d bibras ad teččem. Ṣaḥit a Newwara, qqim-d ad testeɛfuḍ cwiṭ, atan teɛyiḍ. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa, nekk ad kkreɣ ad ruḥeɣ. Ihi ǧǧiɣ-akent lehna. Ruḥ d wayeḍ. Dɣa tumneḍ s tihenna, am zzux ihenna, ya. Mačči d ay amuḍin. Ad kent-id-awiɣ cwiṭ n weɣrum d bibras ad teččemt. Ad teffeɣ lweɛda si lǧameɛ. Lukan telhi akka terra iman-is d tammamt, ad truḥ ad s-tezweǧ i mmi-s-nni yuɣalen d amɣar icab, tinudwin-is akk s dderya. Nnaɣ Lǧuher, bezzaf i tt-tkerheḍ. Acu i m-texdem akk i wannect-a? Bezzaf-am. Ẓriɣ tuɛer. Lameɛna ur kem-id-tewwiḍ ara, ur tesɛiḍ i m-texdem. Akken i d ṭṭbiɛa-s. D kemm daɣen ad kem-rnuɣ i wul-iw. Acu txeddmeḍ akka? Aql-ikem tettwaliḍ. Ax ad tesweḍ cwiṭ lqahwa ay amɣar, ax. Ṣaḥḥit a tamɣart, ṣaḥḥit. Ad kem-iḥrez Ṛebbi. Ad k-iḥrez ula d keččini. Ay amɣar, ass-agi ad as-tiniḍ, mačči azekka. Ad m-d-iniɣ tidet a tamɣart. Wellah ar bɣiɣ ad as-iniɣ. Lameɛna ugadeɣ ur iqebbel ara. Acuɣer ur iqebbel ara? Ad iqbel kan, yerna keččini yettqadar-ik. Af-as kan taqcict imeɛnen. Wellah amar am teqcict ar tewjed. Anta-tt tagi a baba? Tidet ay amɣar. Ihi ad izweǧ mmi-tneɣ. Ihi ad izweǧ Masinisa. Ay a lxir-iw, ay a rrbeḥ-iw. Axir fell-awen. Lɛeslama-k a mmi, lɛeslama-k. Lɛeslama-k a mmi ɛzizen. Acu theddrem akka? Ihi nekkini ad kkreɣ ad d-awiɣ lqahwa i mmi ad tt-isew. Qqim din. Kker kemmi. Ruḥ awi-as-d lqahwa i gma. Yemma-m uḥwaǧeɣ-tt. Yerbeḥ a baba. Bien sûr, ad s-d-awiɣ i gma ɛzizen. Ṣaḥḥit a Farruǧ. Lukan ad wen-d-iniɣ, teḍra yid-i teqsiṭ ṣṣbeḥ-agi. Lxir ncallah a mmi. D lxir a mmi. D lxir kan. Mi d-leḥḥuɣ akken deg ubrid, mlaleɣ-d yiwen uqjun. Iwala-yi-d kan yettsuɣu. Yuɣal yuzzel-d ar ɣur-i. Yettḥukku-d akka aqerruy-is. Ur yezmir akk ad isers aḍar-is ar lqaɛa. Ihi mi t-id-refdeɣ akkenni, ufiɣ yenta-yas usennan. Ihi tekkseḍ-as-t-id? Ih, kkseɣ-as-t-id. Iqerreb-d ar ɣur-i, imeččeḥ-iyi, imeččeḥ-iyi, yuɣal yettwali-yi-d akka s wallen-is. Ixuṣṣ kan ad yi-d-yini ṣaḥḥit. Subḥan Allah lɛaḍim. Daymi qqaren, lmal tagugamt, ixuṣṣ kan wawal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi. Ad ak-t-id-yerr Rebbi di lxir a mmi ɛzizen. Ncallah a yemma, ncallah. Ncallah. Ha-tt-an lqahwa-nni tewweḍ-d. Ṣaḥḥit a Farruǧa. Allah yesselmek. A yemma, tban-d ṣṣfa tagi. Acḥal ur tt-walaɣ ara. Ddmeɣ-ak sidi keččini tellement ḥemmleɣ-k. D taqdimt mliḥ. Ih a mmi, tagi d rriḥa n yemma ɛzizen, fell-as yeɛfu Rebbi. Ha-tt-an lqahwa, tibɣa wul-ik. Ṣaḥḥit a Farruǧa. Allah yesselmek. Eǧǧ-it ar d-ifak lqahwa-s. Acu ad theddrem akka? Waqila d lbaḍna. Ala a mmi, ala, d lxir, mačči d lbaḍna. Ttṛajiɣ kan ad tfakeḍ lqahwa-k, ad k-d-iniɣ. Ad tɣileḍ ɣef tekfa. Ɣas ini. Deg uxxam, wa twehmeḍ. Acu bɣan ad k-xedmen? Yaha, ini-d, aha, aha, bɣiɣ ad ẓreɣ, zreb. Ugadeɣ akken ad terwuḍ fell-i taḍsa. Yaha, ini-d, syakin ma yellan ilaq ad ḍseɣ, ad ḍseɣ. Bɣan ad yi-zewǧen. Ẓriɣ ad taḍsa. Yak ad terwuḍ taḍsa. Ihi, attan d abuṣ. Mebruk fell-ak. Ah, ya Masinisa. Bɣant ad k-zewǧen yerna tfeqɛeḍ akk akka. Ilaq ad tferḥeḍ. Acu ad d-iffɣen seg uqemmuc-agi? Jamais sliɣ i wayen ilhan. Dɣa d tagi liḥala n zzwaǧ a Nasib. Yerḥem baba-k, d acu k-ixuṣṣen kečči, ha? Lqut ad t-id-tawiḍ. Ur kan ad d-tiniḍ wala d tameṭṭut tewjed, ulac ad asmeɣ fell-ak. Ih, ɣas asem. Ah, waqila tjehdeḍ tmesxer a Nasib. Ad k-d-heddreɣ sérieusement. Ak qqareɣ bɣan ad yi-d-zewǧen. Ula d tameṭṭut tewjed. Ay, yerna kulci hekka. Atan mazal kan ad ruḥen ad tt-id-awin. Sseḥṣel-ini. Uqaɣ am taẓẓelt daxel uqjemmer. Ini-d teḍra yid-i am lmus daxel n wudi. I teqcict-agi, wi tt-ilan, tessneḍ-tt neɣ ur tt-tessineḍ ara? Ah, ur tt-ssineɣ ara. Ur ẓriɣ wi tt-ilan, ur ẓriɣ anwi d imawlan-is. Ad annect-agi yesqelqen. Ini-as lxerṣum ma yi-d-cewren, ad sen-d-fkeɣ ṛṛay. Aha, ulac anwa i tt-yufan akka am kečč, ha? Kulci ad k-d-yettaweḍ s axxam. Alma, ḥeqq Rebbi tesɛiḍ zzher. Inɛel bu zzher am waki a Nassim. Atan rniɣ-ak-t, fkiɣ-ak ula d lḥeqq. Ya Rebbi, ncallah win k-id-isbezgen ad ɣ-d-iruc. Wa ncallah ad k-id-iseḥluli, ma d arucu kan drus. Waqila tǧehdeḍ tmesxira fell-ak. Ya, berka ur smesxir ara. Llan wid yebɣan ad zewǧen, tura ur ufin ara, kečč tugiḍ. Ya, lemmer d nekkini ad twaliḍ, ad ruḥeɣ s uneqlab uqerru. Iruḥ s uneqlab uɛebbuḍ. Wellah ma awḍeɣ a sidi. Ya, rfu ara. A Masinisa, rfu ara, rwaḥ. A lemmer d dadda-k Nassim i yellan deg umḍiq-ik, ad twaliḍ amek zehhren medden a dadda lwali. Xdem kan akken i m-d-nniɣ, ad kem-ɛiwneɣ. Ṣaḥit a Amal, adossier atan yewjed. Melmi i d-tenniḍ ruḥeɣ ad t-serseɣ. D ayen isehlen. U ma yebɣa Rebbi nekk yid-m akken ad neddukkel ar lxedma. D ayen kan, ilaq ad ɛeddiɣ, yedda lḥal, neɣ ma ulac ur ttlaḥaqeɣ ara. Wellah ma ǧǧiɣ-kem ad truḥeḍ. Kul ma ad ruḥeɣ, dqiqa kan i d-tiniḍ ḥareɣ. Ala a Ferruǧa, asmi ara tebduḍ lxedma, ad txedmeḍ imensi, ass-nni ad qqimeɣ. Akken tebɣiḍ akken. Ṣaḥit a Amal, ur tettuɣ ara lxir-im. Bla lemzeyya a taḥbibt-iw, ihi akka ǧǧiɣ-am lehna. Ɣur-m tura, melmi m-yehwa ɛeddi-d ad nqeṣṣer cwiṭ. Ala ma tenniḍ-iyi-d, axxam d axxam-iw neɣ ala? D kemm i d-yennan, nekk ulac i d-nniɣ. Acu i yellan a Radia? Anta tihin i teddun a Ferruǧa, tessneḍ-tt? Tahi d tameddakelt-is, akken i ɣrant. Tettbin-d d tamerkantit, twalaḍ akka i d llebsa, ḥeṭṭa. Baba-s d l'inspecteur di l'éducation, ma d yemma-s, c'est une directrice. Yid-sen i tettɛiciḍ? Acu tebɣiḍ, ad am-d-rnuɣ fell-asen? Mselxir fell-akent. Ɛeslama. Ini-yi-d, d kemm i d Ṣabaḥ? D nekk, acuɣer? Yella wacu teḥwaǧeḍ? Lxir kan, ceggɛen-iyi-d ar ɣur-m. Nnan-iyi-d txuṣṣ-ikem txeddamt. D ṣṣeḥ. Qqim, qqim. Isem-im? Isem-iw Farida. Tagi i d Radia, ma d nekk atan tessneḍ-iyi. Lɛeslama-m yid-nteɣ. Ad kem-isellem Rebbi. Ini-yi-d, melmi ara bduɣ? Muqel kemmini melmi twejdeḍ. Nekk wejdeɣ, ini-d kan melmi ara bduɣ. Ma tufiḍ ad d-taseḍ s uzekka. Acu kan, ruḥ-d ṣṣbeḥ zik. Xas kkes aɣbel, azekka la première heure ad iliɣ dagi. Ncallah. Ihi akka, ǧǧiɣ-akent lehna. Ad kem-iɛawen Rebbi. Azekka ncallah. Twalaḍ, niqal nettḥewwes ɣef txeddamt, teɣli-d weḥd-s. Aha, berka aqeṣṣer, lhu-d yid-i. Dayen, dayen. Tura ad nfakka. A xali, rnu-yas aman, tacuyt-nni terɣa, zzher-nni yeqwan. Tacuyt-nni terɣa, di zzher-nni yeqwan. La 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 la, xalti d tamecḥaḥt, seksu s lqernun. Ih, anef-as, anef-as, Place Pigalle teḥkem fell-as. Ih, anef-as, anef-as. Place Pigalle. Ah, lxux-nni n Dda Akli. Ay ileḥḥu yerna iceṭṭeḥ. Ay yettkellix f lɣaci, s-neqqar d amuḍan. Ay yefka-k-id Rebbi, ass-agi meqqar ad tesɛedda yes-k lweqt. Iw. Amek a Massi? Anda terriḍ? Yasmeɛ kan ad k-ttnadiɣ. Ah, am akka i xeddmen medden. Hada ayen a Dda Akli. D acu i teḥwaǧeḍ, lxir? Acu i ḥwaǧeɣ? La k-ttnadiɣ, d tabrat, attan. Teẓriḍ yaxi ḥala kečč i izemren ad tt-id-tesseɣreḍ. Ah, tura ttwaliɣ ad k-d-iniɣ acu yellan deg-s. Ih, Allah ara ɣ-tenfɛeḍ. Alukan mačči d kečč, wellah ar kuli. Ulac aɣilif a Dda Akli. Nniɣ-ak, bṣeḥ a Dda Akli, asmi ara d-teffeɣ tpansiyut-nni, ad k-fkeɣ lḥeqq-ik. Ah, ya Dda Akli, acu n lehdur-agi? Nniɣ-ak yakan, ayen teḥwaǧeḍ aql-i dagi. Ur sɛiɣ ara akk lemzeyya. A Dda Akli, il comprend les jeunes. Mačči am iṭebṭuben-agi n taddart. Tfehmeḍ a Dda Akli, xaṭi. Dɣa d acu i k-id-iwwin s iɣzer-agi weḥd-k? I teẓriḍ kečč d amuḍin ur tezmireḍ ara ad telḥuḍ? Acu i d-yewwin, ad ttnadiɣ fell-ak. Akka ṣṣbeḥ wellah alammi qrib iqreb wammas-iw. Ačči d-ttfiraqas. Yani, yalla nruḥ ad nwali anda ara nkampi, ad yi-d-ɣer tabrat-nni. S leɛqel-ik kan. Aql-i s leɛqel. Kečč d amuḍin, ur tezmireḍ ara ad telḥuḍ. Ad kem-ixdeɛ Rebbi ṣṣeḥḥa. Amek i d-yewwin asmi yella dadda-k Akli di Lpari. Ad twaliḍ amek i yella. Asmi yella ɛla diddani. A dima tḥekkuḍ-iyi-d taqsiṭ akka. Les bons vieux temps. Mon vieux, ur tezmireḍ ara ad tettuḍ. Twalaḍ dadda-k Akli di ssirk. Txedmeḍ ssirk a Dda Akli? Yaxi nniɣ-ak txedmeɣ ssirk, yaxi dinna i teḍra l'accident-agi. Ɣef lxiḍ-nni akkagi i leḥḥuɣ, ah. Ad ṭṭfeɣ akkagi, ad kkumasiɣ tikli. Après, yiwet tikkelt ɣliɣ di les entraînements. Mi d tismin, yiwen yettasem deg-i dinna, ziɣ netta yekkes-iyi ameṭreḥ-nni ɣef wacu i d-netteɣlay akkenni, ad ṭṭerḍqeɣ ɣer lqaɛa, nɛar yexsef wammas-iw. Ihi, imir i n-tuɣeḍ. Imir i, ay! S leɛqel-ik kan a Dda Akli. Ṭanẓanṭa, ṭanẓanṭa, ttasent-id akkagi kra n les crises. Ttḥussiɣ-as i wammas-iw yebɣa ad yeqremmundu. Izmawen-nni akk dinna, ad taf txedmeḍ yid-sen? Bien sûr, xedmeɣ izmawen, izmawen mi ara kecmeɣ akken la cage, neẓḍ amek. Akka ara kecmeɣ, dɣa deg garde-à-vue akka. Ad sen-xedmeɣ akk, dɣa ad qqimen. Couchez-vous. Akini, triniɣ même les crocodiles. Oh, les crocodiles, walakin Les crocodiles, les crocodiles. Crocodile, ad s-xedmeɣ akkagi sserdin, dɣa ad d-isuṭi. Ttakeɣ-asen tikwal ula d afermaj. Ḥemmlen afermaj, les crocodiles. Tafeḍ, yeɛni ḥemmlen-k a Dda Akli. Bien sûr, ḥemmlen-iyi. Ini-yi, ad txedmeḍ akka les tournées? Bien sûr, xedmeɣ. Ur ǧǧiɣ les Allemands, ur ǧǧiɣ les Italiens, ur ǧǧiɣ les Anglais. Ha, ad k-d-iniɣ par exemple. Tessneḍ amek i qqaren ma si tabɛaṭ akka ḥemmleɣ-kem s les Allemands? Ur ssineɣ ara a Dda Akli. Schlambedisch. Schlambedisch? Schlambedisch, ih. Ma as-tiniḍ s ṭṭelyanit diɣ, as-tiniḍ Tokoro! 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 Ih. Ma s langlizt, as-tiniḍ love you! Love you! Ih. Akka a Dda Akli, akka. Aya ad k-sleḥqeɣ ɣer tiɣilt-nni ad k-d-ɣreɣ tabrat-agi. Yeɛni, ziɣ ad k-d-iniɣ, wallah, ar dommage kan ur ssineɣ ad ɣreɣ, ur ssineɣ ad ketbeɣ. Wamma lḥaǧa ur spiki la heddreɣ. Allah ibarek a Dda Akli. S leɛqel-ik kan, neɣ ur tezmireḍ ara ad telḥuḍ. Ah, yiwet, yiwet kan. A wigad i d-isellen, terram-iyi-d bab n leɛqel. A ṣṣalḥin d lawliya, seg umalu ɣer usammer, terram-iyi d amusnaw. Ǧǧet-iyi ad ssefruɣ, ad mmteɣ, ad rewleɣ si tmurt-agi. Ah, uɣaleɣ-d, yerna kem-id-ɛawneɣ ciṭuḥ. Wellah ar ɣas. Ameɛna akka tḥazeḍ iman-ik. Niɣ ur tettuḍ ara ayen i k-nniɣ? Ah, yemma, ẓriɣ tḥemmleḍ-iyi, ẓriɣ, dima teqqareḍ-iyi. Annaɣ a mmi, yiwen i sɛiɣ mačči 10. Teẓriḍ acḥal ɛzizeḍ fell-i. Fak ad twaliɣ. Ur tufiḍ acu k-ixuṣṣen. Ula d taxxamt tella. Ama mačči d wagi d aɣbel a yemma. Zzwaǧ tura yewɛer. Ibeddel lweqt, mačči n zik-nni. Awah, mačči d lweqt i ibeddlen. D lɛibad yeffeɣ-iten leɛqel. Ini-yi-d, baba-k la yettṛaju ad s-rreɣ lexbar. Acu? Yenna-yi-d ufiɣ-d yiwet teqcict tecbeḥ amzun d aggur. Neɣ a yemma, a mačči d ccbaḥa i ɣer tuɣa. Neɣ d aggur, neɣ tiziri. Nekkini, bɣiɣ ad d-mlileɣ taqcict ukud ad msefhameɣ. Siki, zzwaǧ d ayen isehlen. Annaɣ a mmi, baba-k, turgiḍ ad ihedder. Teẓriḍ acu i d-yenna? Acu? Yenna-yi-d, nnaɣ a tamɣart, ugadeɣ ad mmteɣ ur ṭṭifeɣ mmi-s n mmi deg yirebbi-w. Abɛed ccer a yemma, acu-ten akk lehdur akka i d-teqqareḍ? Ama, ayen, ini-yi, ayɣer ur tezwirem ara di Ferruǧa? Ferruǧa mazal-itt meẓẓiyet. D kečč i imeqqren ssaɛa-agi. Ad nefreḥ yes-k, ad d-am-nedder. Kečč i d asalas n wexxam, ad d-tɛemreḍ axxam. Sliɣ-d isem-iw. Tezmireḍ ad teqqimeḍ ur d-tebdreḍ ara isem-iw? Aha tura kemmini kemmel ccɣel-im. Tesɛam lḥeqq. Ferruǧa tessnemt kan wacu n-yeqq akked ccɣel. Nnaɣ a yelli ɛzizen, ḥemmleɣ-kem ula d kemmini. Tḥemmel kan ad tennecraḥ. Tettarra ul-is di ṭṭerf. Wellah i d-tseḍseḍ. Lukan am d-ḥkuɣ ad twehmeḍ. Annect-agi i d-teḥkiḍ, mazal teqqareḍ lukan am d-ḥkuɣ. Dɣa ḥku-yi-d kemmini, d acu i kem-iceɣben? Ih, a Silya, nekk tamacahut-iw ur tkeffu ara. Yak teẓriḍ acḥal i d-usan xeḍben-iyi-d. Ggummaɣ ad qebleɣ. Ad ttxemmimeɣ. Dɣa ini-yi-d, ayɣer win i d-iruḥen ad terreḍ? Tewwḍeḍ i zzwaǧ? Neɣ ad traǧuḍ arma ifut-ikem lḥal, ad tuɣaleḍ akka? Neɣ yella wa tettraǧuḍ, yerna teffreḍ fell-i? Dɣa kemmini, tenniḍ-asen akk ad teṭṭsem. Akka teẓriḍ. Nekk bɣiɣ win ukud ad ttemsefhameɣ, ad nemḥemmal, ad nemqadar, win yesɛan imawlan ḥninen, ay ifehmen tislit-nsen. D ayagi, mačči d leɛǧeb i d-ḍelbeɣ. D ayagi akk i ttmennint teḥdayin, yerna d ṛṛay lɛali. Ɣef wayagi i ḥemmleɣ ad qqimeɣ yid-m. Ḥṣiɣ belli tḥerceḍ. Ṣaḥḥit a Silya. Annect-agi mačči d tiḥerci, d ayen yellan. Lukan am d-iniɣ tikkelt-agi i iɛeddan iḍleb-iyi-d umeddakel n baba i mmi-s. Ini-yi-d, tqebleḍ? Abrid-agi mačči nekk i iqeblen, d baba. Ini-yi-d mmi-s n tfamilt, itturebba. Dɣa bɣiɣ ad t-sfeqɛeɣ. Ssura yelli yecbeḥ, yesɛa lqedd, yerna d amelḥan. Ad yesɛu kulci, am nekkini. Mebruk fell-am. Aql-aɣ ɣur-wen, ncallah.